Punyo guri lakkun. Ei punyo holabot hiju dhormo hoda pogoda guri rakkendi sei lokottor mohamanob Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhore mui sosroddha chitte mono aojottun idot tuli bondona gojangor. Tar porendi tomar amar porom guru, porom kolyan mitro, Srabok Buddho, porinirbanji porom pujjo Bonobhante dagir uddesyo gurinei mui mono aojottun idot tulinei sosroddha chitte bondona gyapon gorongor. Ei punyo holabot uposthit age amar iyot sommanayok sroddheyo Somadhi Alo Bhante dagire mui sosroddha chitte bondona gojangor. Te jigun mor sobrahmachari abosolokkun agon, tarar probojjo jibonor baledi mongol kamona, ashirbad, uttor sibidi kamona gurinei. Se loge tumi jara icche punyo holabot, punyo dan, punyo onumodon, toma attibor uddesyo gurinei punyo dan, punyo onumodon gora iccho, punyo bhag diye iccho. Tomar bekkunor suk ok, mongol ok, baledi ok, uttor sibidi ok, unnoti lab ok. Ei dhoronor gurinei kamona ashirbad gurinei mui badi guri hoyekkan dhormo hoda algani gottum jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. To asole ei hanikkunni mane hulot, mane jinghani asole olode hub mane olpo somoye eja jai, olpo somoye ja jai aide. Mane hub mane jinghaniyan jodio iye hoide bortomane olode manuj hub hom guri bajon, 60 bojor gor, 70 bojor. Te asole juger bede sob kichu poriborton oi. Jemon Bhogoban Buddho somoye manuchunor moddhe soron shokti prokhor elo, prokhor elo aide. Soron shokti, te sokkene olode Buddho sicchogun Anando Bhante hoide tarar muot mui olode monor moddhe olode Tripitokko. Most oi. Te sokkene olode Bhogoban Buddho je hodagan hoi, siyen tara tep tep mugosto ragedak. Te ikkunu bortomane olode jugor bede, iye hoide Buddhor sason kalo ordegottun bej jeye. Te ikku mane dhormo hoda holeyo, gom hoda holeyo monot ragei no paron. Je, mane, ei je benne hile batti oi, sibe hoito belle hoi no paribo. Tar hile hile batti gome dale monot ragei no paribo. Ebatte olode ikkunu bortomane olode manjor ei dire dire olode atte gurinei soron shokti homi jalloi, ayuyo homi jalloi, ayuyo homor. Te beshirbhag manuj iye hoide harap kormot besi monan olode jorito ragan. Te ikkunu ei je bibhinno srenir bibhinno manuj dega jai. Te ek somoy Milindo Raja Nagsen Bhante pujor gotte, "Bhogoban, prithibir moddhe manuchun soman hitte noi, ekkoi hitte noi? Hiye ayu lamba dega jai, hiye ayu badi dega jai. Te hiju hono hono manuj dhoni dega jai, ottonto dhoni, hono hono manuj moddhobitto, hono hono manuj gorib, te hono hono manuj sengara dol nei, hono hono manuj sengara dol, te hono hono manuj aro hi hoide leng agon, adur agon, han agon, bub agon. Te eto manuj agon, soman hitte noi?" Te Milindo hi hotte, Nagsen Bhante hotte, "Ei je Maharaj, prithibir moddhe hi hoide phol je agon, phol, phol. Hono hono phol agonde hele ottonto mide, sot lage. Ei, te aro hono hono phol agonde tiditte hei no pare, mane ek dagi sedabol no agonne. Baredi sele ranga ekka sodo ora lage, sedabol unai de, hintu hele tidi ola eje hei no pare de, senne tidi agon. Te aro ek dagi hi hoide? Hoj agon, tidi agon, horo agon. Emon ek dagi ama agonde aro. Mo diboyo sokkun hada jan. Senne horo ai di heno pare ai. Te ei je hotte Maharaj, tahole pholun hitte hotte senne olo? Hiye ranga, hiye midi, hiye tidi, hiye horo, eh? Hitte senne olo? Te hotte, iye, Prabhu, iye nischoi bijibor taratommo age, bijibo ai. De, ei hotte aro to bujjo jotte, e manjor hotte nijo kormo darai olode ei suk dukko, nijo kormo bo olode ei ayu lamba gore, nijo kormo boi ayu badi gore, nijo kormo boi sehara dol gorai, nijo kormo boi sehara dol nei gorai. Te nijo kormo boi dhoni gorai, nijo kormo boi medium gorai, nijo kormo boi bhikari gorai. Hena hoye manujo hulot. Gorib manjo gorot jonmo obore. Tar dol, tar hiye, ta goran building, tar jaga jobin age. Ecche mor hitte nei. Mui hitte hi hoide, nana babotte pap guri hebangor. Jarmari, huro hali, bibhinno pap guri hebar sibe hubor, jiben nei gorib manuccho, hebar. Te hi oi siyen? Ei nijo kormo darai olode senekken taratommo ejede. Te jogodor moddhe senekke bortomane yo dega jai. Dhoni manuj agon, gorib manuj agon, gabur guri heye manuj agon. Manjo do gabur no golle hi hoide? Pedot bhat no judi, sainne agon, manuj agon. Hiya? Ui tar odite dai hi hoide? Kormore bicchej no gore. Manye dan gotte ta acchi, bidrop gocche, somalochona gocche. Hokkene ui tarode otit kormobo tar. Pabo kormobo hamiyede. Manye dan gorode hi acche, bidrop gocche, somalochona gocche, bari dharmik oyede, bari hi hoide nirbanano sinette, bibhinno gurinei hoito te hi somalochona gocche. Te nijeyo no gore, mannoreyo somalochona gocche. Jar karone hi tar kormobo olode tare dhori niye, te ikkunu gorib guri ecchegoi. Te ikkunu ei thik todrup olode ei ayu lamba guri jonmana, ayu badi guri jonmana, te iyeni olode otitor kormo darai oi. Te Bhogoban Buddho olode no jane parede jinis nei, proti second-e, proti minute-e, proti muhurte te prithibir moddhe 31 lokko bhumi sombonde Bhogoban Buddho gyato hobor pai. Hundi hi or, hundi hi no or, hon manucchore, hon sottobore ei desona dile te sari upai no jabo, se muhutte tare hare mukto guri paribo. Te iyeni Bhogoban Buddho anonto gyanor dara, te gyanor jalor dara hi hoide bekkani dege. Te senotte olode ei je toma attiyobo, hi hoide, sombhoboto 40-45 bojor mara jeye. Te aro je tar ayu obosisto elo, te ekku olode te otite sittur porjonto te hi hoide kormoan gojje, ticket-tan habi anni, te somoy bo eni oi, se porjonto te hi hoide visa hami anni, visa guri ejje, te somoy bo eni oi, tar ja gojje. Se je hono upai hok, sibe accident guri morok, gari accident guri morok, roge dhorine morok, guli hine morok, panit dubi morok, jidu morok, de, se monore stroke guri morok, brain cancer one morok, je hono upaye morok na keno, sibe ekkidi nole ekkidi otitor okusol kormo boi, otitor nijor kormo boi olode guri anede. De, mane ekkidi nole ekkidi se nijo obo obo. De, jemon Bhogoban Buddho tar Uggo Sommok Sombuddhor nirdisto ayu olode tar ekkan sen set gocche thai. Jemon ama Bhogoban Buddho ayu olode 80 bojor. Ta proshno oi pare, hoda oi pare, Buddhore jodi mare phang no guri do, tahole Buddho ebo thelo ni? Hintu asole sen Bhogoban Buddho gunor Sommok Sombuddho hotte dhormo ta niyom. Ta sittun homo no bajibo, bejo no bajibo. Sibe je hono hittedi tar jehetu sen set gocche age, te olode somoy bo ele te porinirban jei obo. De, thik todrup olode ei kormo yo olode jodi otite okusol kormo jodi dhora gidi oi, je hono somoye sibe tomareyo dhori paregi, amadereyo dhori paregi, sibe sramon no lagibo, bhikkhu bhanteyo no lagibo, dayok no lagibo, dayika no lagibo. Te otitor okusol kormo bo jokke dhoribogi, aro tui do ek jonmo, di jonmo, dui jonmo noi. Lokkho koti soto soto sohosro tui hi hoide prithibir moddhe, 31 lokko bhumir moddhe guri guri ejotte bhobo bhobantore hi hoide songsarot, he? Hakkene norot jor, hakkene posu pokki hule jor, hakke guru sagol jonmo loi, hakke Brahmo logot jor, hakke sorgot jor. Jabotri te hi hoide jonmo mrittu, jora bedi, iyot hoi no guribo, sej no obo, tor babo sej no obo, tabotri te ekko sotto guri guri ta pore nana jonit, nana jonmot. Senotte de, ei se odite okusol kormo gocche do ogonito, siyen do hali soge no dege. Hi? Sadharon manye sini no dege. Haja manye. To sini degede jene je, tui odite hi hormo gojjoj? Hudu ele, raja ele na montri ele, na minister ele, na hi don kuber ele, he? America jor na Australia jormo ele, hudu ele? Te sini olode sadharon soge, hali soge dega no jai. Sadharon kintu dega no jai. Te sini dekko jene je, hi hoide, porom pujjo Bhogoban senne mohan purush, hi hoide, orhotto labi senne olode mohan purush o puribo, senne gyani o puribo, senne mukto purush o puribo de. Te senotte otitor kormo ek dagi do kormore bicchinno goron, he? Bottomane olode ei mritture bari doran, manuchchune ai moronanore doran, hintu kormoanore no doran. De, kormoan no doran harone, jar karone prosur pap goron. Basonik pap ai de, emon guri pap goron, hobar moto noi. Oi, hitte goron? Oi kormor proti bichchej nei, kormor proti hoide asta nei, je okusol kormo gore no doran, pabo kormo gore no doran, se harone olode nana babotte netot ok, jidu ok, social media-t bibhinno bhabe ninde gora gori, gali galaj, hojoba hoda, goba gobi goron. Sibe dayok no laibo, dayokore no laibo, bhante uno, bhante uno, bhante, bhante jan sigun. De, gobon de, enne manuj agon de ai. Tahole ei inore prosur pap oi jai ai de. Te jara sini kormo no doran, kormore hi hoide bichchej no goron, sigune se hamani goron de. Jigune hi hoide kormore doran, okusol kormore jara doran, tara sini no goron si. Te senotte osuk osuk lokkun, ei kormor urdhe olode hiyo jone noi, de. Te amiyo kormor urdhe noi. Jemon ami ekku purbo jire dokke guri agi. Te amare hi okusol kormo je hono somoy no dhoribo gi? Ami sen guarantee di paribong? Ami bhante oine hi jari jei paribong seni tumi mone goro? Jodi amar otite okusol kormo thai, tahole amare o je hono somoye senne osuk bisuge eto dhoriyo pare gi to. De, jemon Bhogoban Buddho eto boro sommok sombuddho oine oi te jari jei no pare o. Tothagoto Buddho de, te amar, tomar amar sadharon manuj, sadharon upasok upasika ebong sadharon bhikkhurok hodai ba ki dilam, sen hissu bad dilung de, tahole sen no dhoribo gidi hono ekkan iye nei. Te ecche ei je tomar ei attiyo bo, Bitu Chakma, tar je ecche porologoto oye, te jai hok, ta kormo loi ta jeyegoi, te olode hi hoide senotte olode ei kormore bichchej gurinei, kusol kormore, hi hoide ador loinei loi, kusol kormore agule loinei, okusolunore bad dinei di, jena hi hoide dan, sil, bhabona loi, ludu mudu gurinei, ei durlob mane jigunore je hi hoide sartok guri paribo, je hi hoide dhormore ludu mudu oinei oi, je hi hoide dan, sil, bhabona, tinan jinis je ludu mudu gurinei achoron guri paribo, tar olode ihokal porokal suk obo, tar olode bobissote kormo dol obo ebong mrittur pore sigun hi hoide sugoti prapto oi. Monusyo hule gele monusyo sompotti, debo hule gele debo sompotti sigunor lab oi. Tai iyeni do Bhogoban Buddho hoye hoda aide. Tai ikkunu bortomane olode ei jara gyani pondit manuj, tarattun hama o puribode oggen manuchchune hoda no dhorana, mittha dristi manuchchune hoda no dhorana, jigun nahi punyo golle, punyo gotte somalochona goron, punyo gotte bainimulok hoda hon, punyo gotte nana babotte iye bainimulok hoda hoine hoi, sinittun biroto goron. Ei sainne pabi manuj, murukko manuchchoi song no gorana olode pondit manjor ham. Jatte hi ostolokko dhormo loi bicholito no oinei, nijo hamar nije, punyo hamar nije somadhan gorana olode uttom ebong gyani manjor ham aide. To porom pujjo goraniyo senekkeri hoi aide. Ei je lab olab, jos ojos, ninda prosongsa, iyen loi jodi je bicholito obo, tahole te hi hoide, tare line-ottun suto oi jabogoi. De, de. Sacche suto no oitte, Bhogoban Buddho hoide ei ostolokko dhormo loi bicholito no oinei, ei olode nijo kormoan, kusol kormoan hi hoide, guri nejana, continue bhabe, jabottri, mane jiyaniyan baji thai aide, tabottri olode je nahi iyen dan sil bhabona loi ludu budu gurinei, mane jiyani aro sajabo gome dale punyo ham loi, dhormo loi, sil loi, bhabona loi, tar olode ihokal porokal suk obode aide. Ya tumi olode honodin senekken ei pabo ham, okusol kormo ham, siyen no guriba. Je kisukkhon age je tumi sil loiyo, ta sil lonan boro hoda noi, sil palana olode boro hoda. Monor moddhe dharon guri ragana, save guri ragana, Buddhor hodani, bhantegunor hodani, bhikkhu songho hodani de, porom pujjo bhante hodani, je nahi ei gome dale asoron guri paribo, pale paribo, taro olode mane jiyani sartok ai de. To ami do hi hoide, je hono muhurte mori pari ai de, bana toma attiyo bo noi, bana se Bidu Chakma noi, biyot jara gottor oyogi, tomaro je hono somoye hoito se moron, hi hoide, mrittu pode jatri o poribo, je jen Bhogoban Buddho chiro sotto hoye, hi hoide, e moronan, e jora mrittu iyeni chiro sotto. Ta hi olode iyottun baji no paribo ai de. Je hono somoy jokhon dhoribogi, te senotte olode, hi hoide, ujkarona, ujkarona hottun, ei pabottun, hi hoide, bojong hamanittun ujkarona. Bojong hamani gotte lajana, bojong hamani gotte dorana. Te jara nahi ei bojong hamani gotte lajebak dorebak, tara ihokal porokal bobissote suk obode ai de. Te tumi hoide ei je, ecche tumi je toma attiyo uddesho gurinei je punyo dan dila, punyo onumodon golla, tomaro onek punyo oye. Te tomar iyebo jodi hono somoye jodi okusol kormor ba hoyekko harap chitto utponno oine jodi tai hoide prodotto buji preto hule jaide oi, obossoi, obossoi gurinei ecche je Buddho murti dan, songho dan, hoyto porikka dan, nanabidho dan je guri dila, se punyo tara obossoi sini phol pebogoi. Ar jodi se hule no jaide oi, monusso hule geleyo no hebo, sorgo hule geleyo no hebo, Brahmo hule geleyo no hebo, onnanno preto hule geleyo no hebo ai de. Te hi hoide? Te jai hok, aro sroddheyo bhante age. Te toma attiyo bo ecche je hi hoide je tumi bidai dila, te jidu jero sat, te jodi ei punyoni pai oi, te suk lab gorok, jadi mukto hok. Aro jodi sugo jagat jaide oi, tar sugottun suk, sugottun suk tar lab hok. Ar jodi dugo jagat jaide oi, te jadi dugottun mukto oine oi, te dugottun mukto oine oi, gom hule jeinei je aro sugottun bej suk tar briddhi hok, enekke mui kamona ashirbad gorong. To jai hok, bekkunor suk hok, mongol hok, unnoti hok, sribriddhi hok. Tomar aro bej ittun bej dhormo gyan, dhormo sukku utponno hok, tumi je ecche punyo goror, je hi hoide dan sil bhabona loi je tumi ago ikkunu, je sil loiyo, ei silo phol, ei silor gun, danor gun, bhabonar gun tomar honodin bifole no jok. Jonmo jonmantore jate moha prithibi jedokke ononto, akash jedokke ononto, mohasamudro jedokke ononto guri bohoman guri age, sedokken bohoman gurinei hono ek somoy jate tumi jolobbor gurinei bek punyoani ek loge penei bei sorbo dugottun mukto oinei oi nirban dorson guri parinei sorbo dugottun mukto oi para para. Enne kamona ashirbad gurinei mo dhormo hoda iyot oi thum guri dilung.